Sous l'aube rouge de la nuit en bois, la poussière vole tandis que des rugissements résonnent à travers les prairies. Là où la vie et la mort ne sont qu'à un souffle, qui régnera sur la savane. Dominer la savane, les lions se disputent le trône. Cette terre se situe à la lisière sud de la vallée de la Luangwa, le cœur sauvage de la Zambie. Ici, les rivières, chargées de limon, coulent toute l'année, serpentant à travers d'immenses forêts d'acacias centenaires et des prairies craquelées. À la saison sèche, la terre fond sous la chaleur, l'herbe se teinte d'or brûlé et l'eau ne subsiste que dans les creux les plus profonds des rivières peu profondes. Mais dans cette rudesse, la vie atteint son apogée. Ici, des troupeaux d'éléphants, de buffles et d'antilopes coexistent à l'ombre des acacias desséchés. Mais chaque créature connaît ses limites. De l'autre côté du cours d'eau asséché s'étend le royaume de Makoma, le chef de la meute, à la crinière noire et jaune et aux yeux marqués par des dizaines de saisons sèches. Chaque matin, il patrouille la frontière avec ses deux compagnons, marquant leur territoire de leur odeur et d'un rugissement puissant. C'est la loi de la savane, où le silence est une fatalité. Avant même que le soleil ne soit levé, le vent se lève, emportant une poussière rouge. Les buffles du Cap traversent lentement les prairies, les éléphants d'Afrique se suivent en direction de l'eau. La savane de Luangwa est toujours bruyante et animée, mais dans ce rythme, certains se cachent, guettant l'occasion de tout conquérir. Venant de l'est, trois silhouettes sombres apparaissent sur l'herbe jaune. Trois jeunes lions mâles, à la crinière courte, au regard perçant et au corps musclé. Ils viennent de quitter leur clan maternel, en quête de leur propre territoire, et Luangwa est la terre dont rêvent tous les prédateurs. Leur respiration est haletante, mais leurs yeux brillent de désir. Dans le monde des lions, le pouvoir non héréditaire se conquiert par le sang. Le premier jour, ils approchèrent du territoire. Le premier rugissement retentit, non pour chasser, mais pour déclarer la guerre. Makoma l'entendit de loin. Il s'arrêta au milieu de la savane, leva la tête, ses oreilles frémissant légèrement. Son regard se tourna vers l'endroit où les trois jeunes gens avaient osé rugir sur ces terres.
Dans les yeux du vieux lion, point de peur, seulement le calme d'un chef. L'après-midi, la tension était palpable. Makoma s'avança vers l'eau, chaque pas lent, lourd et calculé. Les trois jeunes gens, encore ivres de victoire, ne comprenaient pas que le souffle de la mort approchait. Les hyènes, au loin, avaient senti l'odeur du sang qui allait couler, elles hurlèrent et se dispersèrent dans les herbes sèches. Makoma apparut de derrière les ronces, le corps couvert de poussière, les yeux étincelants comme des flammes. Sans prévenir, il chargea. Le combat s'éternisa dans le chaos, un jeune lion fut projeté au sol, gémissant et prenant la fuite. Le prétendant n'était pas mort, mais vaincu. Les brins d'herbe étaient brisés, la terre labourée portait de longues traces, vestiges d'une bataille qui n'était ni gagnée ni perdue. Makoma resta immobile, le souffle court, les yeux toujours rivés sur la direction prise par les trois jeunes hommes. Ils n'avaient pas disparu. Ils avaient seulement battu en retraite temporairement. Cette bataille planait encore, comme un serment non tenu. La troupe de lions près de la rivière se reposait paisiblement. Dans l'herbe sèche, quelques lionceaux d'environ 3 mois jouaient, se mordillant la queue, puis grimpant sur le dos de leur mère. C'étaient les lionceaux de Makoma et leur troupe. Il avait chassé toute la nuit pour rapporter de la viande à la troupe. Dans le monde des lions, la puissance du mâle alpha ne se mesurait pas seulement au combat, mais aussi à la préservation de sa lignée. L'après-midi était tombé sur Luangwa. La poussière du combat n'était pas encore retombée, mais ici, la vie ne s'arrêtait jamais. Au loin, un autre voyage commençait. Non loin de là, un troupeau d'éléphants d'Afrique traversait la plaine, se dirigeant vers le ruisseau asséché où les lions venaient de s'affronter. Des pas lourds faisaient trembler le sol, soulevant une légère poussière. Le troupeau avançait lentement, mené par la plus grande femelle, qui guidait sa famille à travers la savane aride. Ses immenses oreilles battaient pour chasser les mouches, sa respiration vibrant dans le vent de l'après-midi.
Derrière, entre les pattes gigantesques, se trouvait un éléphanteau à la peau d'une pâleur inhabituelle. Ni grise, ni brune, mais d'un blanc pâle, teinté de rose, comme si le soleil se reflétait sur sa peau nue. C'était un albinos rare, un individu étrange dans la savane jaune brûlée. Dans le monde des éléphants d'Afrique, l'albinisme est un phénomène extrêmement rare, dû à l'absence de mélanine dans la peau et les yeux. Cela le rend vulnérable à la lumière crue du soleil et au regard des prédateurs. Mais au sein du troupeau, il est protégé. Sa mère, une éléphante adulte aux longues défenses recourbées, ne quitte jamais son petit des yeux. À chaque changement de direction du vent, la mère se place entre son petit et le soleil, tel un bouclier vivant. Le troupeau avance dans l'eau peu profonde, la boue collée à leurs pattes, le doux clapotis de l'eau se mêlant aux profonds cris du troupeau. Ces sons se répandent au loin, résonnant dans l'espace aride, un chant de résilience et de protection. De loin, Makoma se tient toujours sur la butte, observant le troupeau d'éléphants qui passe. Son regard est calme, comme si la savane venait de refermer sa plaie à cette image. Un instant de survie paisible au milieu d'un tourbillon de sang et de feu. Le bébé éléphant albinos fit quelques pas, ses yeux rouges pâles clignant sans cesse sous la lumière du soleil. Il ignorait que sa différence pouvait faire de lui une cible, mais aussi un symbole de vie indomptable, d'une existence extraordinaire dans un lieu où la mort rôdait constamment. Alors que le soleil se couchait lentement à l'ouest, la lumière dorée teintait sa peau pâle d'un doux rose orangé. Les éléphants poursuivirent leur route au loin, là où la rivière serpentait entre les herbes vertes. Dans ce paysage, le combat des lions semblait insignifiant. Car la nature sait toujours rétablir l'équilibre, par la naissance, par la protection et par l'espoir. Tandis que les ombres des éléphants s'estompaient sur les rives de la rivière, la Luangwa retrouva son rythme habituel. Mais au loin, dans les hautes herbes, 3 jeunes lions, les vaincus, n'étaient pas encore vaincus. Ils avaient faim. Depuis 3 jours, aucun d'eux n'avait mangé à sa faim. Et au milieu de la savane, une proie apparut.
Un buffle du Cap solitaire. Le buffle est une proie dangereuse, mais aussi une proie d'honneur. Quand les jeunes lions veulent affirmer leur position, ils ne chassent pas l'antilope, ils choisissent le buffle. Ils se mettent à décrire un arc de cercle, suivant le vent. En un instant, la proie devient un repas facile que les trois mâles peuvent chasser ensemble. Alors qu'ils commencent à festoyer, un vent étrange se lève. Au loin, quelque chose approche. Une ombre plus grande, silencieuse mais majestueuse, émerge de derrière le buisson d'acacia. Makoma, celui qu'il croyait disparu. La poussière se soulève sous ses pas lourds. Aucun rugissement. Aucun avertissement. Sa seule présence suffit à figer les trois jeunes lions. Ils rugissent de défi. Un affrontement éclate. Les trois jeunes lions se précipitent simultanément, tentant de terrasser le vieux par la force et le nombre. Un instant, les quatre silhouettes forment un brasier. Puis soudain, le silence. Seul le souffle rauque de Makoma subsiste. Pas de rugissement, pas de poursuite, Makoma se contenta d'observer leur retraite. Seule l'aube de la victoire subsistait. Au loin, le soleil éclairait la proie encore étendue au sol. Les vautours avaient commencé à descendre, le battement de leurs ailes se mêlant à la respiration du vieux roi. Le ciel au-dessus de Luangwa s'embrasa à nouveau, et au milieu de ce chaos, Makoma se dressait seul, symbole de survie. Des sons résonnèrent au loin, des rires rauques et froids dispersés dans l'herbe sèche. Une meute de hyènes apparut. Elles se déplaçaient silencieusement, se profilant dans la poussière, leurs yeux jaunes vacillant comme des braises. Quatre pattes courtes, les épaules plus hautes que les hanches, des corps musclés mais le dos légèrement voûté. De grosses têtes, de larges mâchoires au croc assez puissants pour broyer des os de buffle d'une seule morsure. Une meute d'au moins 10 individus, menée par une femelle dominante. Elles repèrent l'odeur de loin et, selon une règle ancestrale, reviennent plus tard pour nettoyer les restes de la vie. Quand le vieux roi s'en va, quand il ne reste plus que la carcasse du buffle, elles viennent accomplir leur tâche. Les humains les appellent charognards, mais dans la chaîne écologique, les hyènes sont les plus grands nettoyeurs des prairies. Sans elles, la savane serait jonchée de charognes, les maladies et les germes se propageraient.
Le système digestif de la hyène peut décomposer complètement les protéines, les graisses et le calcium, ce que la plupart des autres carnivores ne peuvent faire. Grâce à elle, le sol est nourri et la vie continue. Les hyènes s'en vont, laissant les prairies dénudées et l'odeur de terre humide après la pluie. Quand la terre commence à se réveiller, les créatures les plus alertes apparaissent les premières. À la lisière de la plaine, un troupeau de zèbres s'avance lentement vers les terres dégagées. Leur pelage rayé noir et blanc reflétait la faible lumière du soleil, créant des traînées lumineuses mouvantes semblables à des mirages. Les zèbres sont sensibles aux mouvements et aux sons, leurs grandes oreilles pivotent constamment, captant le moindre bruit du vent. Dans un monde où prédateurs et proies ne sont séparés que par un souffle, la vigilance est essentielle à la survie. Lorsqu'un zèbre baisse la tête pour brouter, deux autres montent la garde. Cette rotation, fruit de millions d'années d'évolution, leur a permis de survivre sur une terre où même les lions ne peuvent se permettre la moindre inattention. Non loin de là, la vie reprit son cours. À la lisière de la forêt d'acacia, quelques koudous sortirent de l'ombre. Leurs silhouettes élancées, leur fourrure gris-brun reflétant la faible lumière du soleil, se détachaient sur les prairies encore humides. Sur leur tête, les cornes s'enroulaient en spirale triple, telles des volutes de fumée se détachant sur le ciel clair. Chez le koudou mâle, les cornes symbolisaient la fierté et le jugement. Cela les rend magnifiques, mais aussi plus faciles à repérer pour les prédateurs. Silencieux, prudents et si intelligents que même les lions peinent à les attraper, les koudous ne fuient que lorsqu'ils sont certains d'un danger imminent. C'est cette immobilité parfaite qui fait d'eux des maîtres de la survie dans la forêt d'acacia de Luangwa. Une brise chaude souffle sur l'après-midi, l'herbe ondule doucement. Un grand koudou mâle se dresse à la tête du troupeau, sa crinière épaisse déployée, ses yeux bruns foncés fixant l'horizon, là où Makoma rugissait jadis. Il sait que des prédateurs rôdent, mais il sait aussi qu'aujourd'hui, la savane ne l'a pas appelé. Car le lion est occupé à combattre ses congénères, et le koudou, comme toutes les créatures sages, sait se dissimuler dans la fragile frontière entre la vie et la mort. Dans le ciel de Luangwa, les nuages se déchirent, révélant un vert éclatant, comme si le monde venait d'être lavé. L'herbe pousse vite sur le sol humide, la vie embaume l'air. Mais au moment même où le calme semblait revenu, le cycle recommence. L'un des trois jeunes lions revint.
Son corps était désormais plus robuste, sa crinière plus épaisse, et son regard n'était plus empli de peur. La saison sèche les avait endurcis, les transformant en véritables prédateurs. L'aspiration de la jeunesse n'était plus la nourriture, mais le trône. Ils suivirent la rivière où Makoma avait rugi. Son odeur était encore là, mêlée à celle de l'herbe et du temps. Chaque pas était une déclaration, une dynastie s'effondrait. Makoma entendit le rugissement au loin. Il ne courut plus. Il ne se cacha plus non plus. Comme tous les rois de la savane, il savait que ce jour viendrait. Dès qu'ils se rencontrèrent, Luangwa se tut. C'était un défi. Puis un rugissement puissant, au début du combat final. Makoma chargea, la force de l'expérience contre l'agilité de la jeunesse. Tout se passa en un instant, puis se dissipa en poussière. Makoma ne céda pas. Dans un dernier effort, il projeta le jeune homme au loin. Le combat n'était pas terminé, mais Luangwa était indifférent au vainqueur. Car ici, chaque survivant n'était que celui qui assurait la survie de la génération suivante. Alors que le soleil se couche derrière les acacias, les prairies de Luangwa se parent des dernières teintes orangées du jour. De longues ombres s'étirent sur le sol, une douce brise emporte la brume du fleuve et l'odeur de la terre humide après la pluie. Au loin, les koudous ont disparu derrière l'épaisse canopée, les zèbres longent l'eau. Chaque créature semble retrouver son rythme respiratoire originel, lent, mais non sans une certaine agitation. À Luangwa, il n'y a pas de vainqueur absolu. Il n'y a que des âmes qui ont existé et laissé leur empreinte sur cette terre. Dans ce lieu où la mort et la vie ne font qu'un, qui, selon vous, règne véritablement ? Partagez votre avis dans les commentaires ci-dessous. N'oubliez pas d'aimer, de partager et de vous abonner à la chaîne pour poursuivre notre exploration de la nature sauvage. Au milieu des ombres mortelles, une petite créature se bat pour sa survie. Pas de rugissement, pas de course, seulement un courage d'acier. Qu'est-ce qui fait hésiter même un prédateur ? Okavango. Le ratel obstiné dans l'anneau de la mort. Sous le soleil brûlant de l'Afrique australe,
la plaine inondable de l'Okavango apparaît comme une oasis de vie au cœur du désert. À chaque crue, l'eau du Kubango se déverse, insufflant la vie aux prairies, aux marécages et aux forêts clairsemées. Des troupeaux d'éléphants traversant silencieusement les eaux scintillantes aux troupeaux d'antilopes prudemment le long des roseaux, tout crée un rythme de vie sauvage implacable. Un lieu où beauté et cruauté vont toujours de pair. Mais parmi cette myriade de créatures massives, il existe un petit être solitaire, sans grand territoire, ni troupeau à protéger. Mais cela rend tous les prédateurs méfiants. Le ratel. Un défi à toute la chaîne alimentaire, doté d'une obstination et d'un instinct de survie hors du commun. Il est célèbre dans toute la nature africaine pour son incroyable audace. Avec son corps bas et long, son épaisse fourrure de 2 couleurs contrastées, son dos gris clair et son ventre noir foncé, il semble porter une armure naturelle. La peau du ratel est si épaisse et lâche qu'elle est difficile à pénétrer par les griffes des prédateurs, et même capturé, il peut se retourner et contre-attaquer. Cet animal solitaire vit dispersé dans les zones ouvertes des forêts, des prairies et des plaines inondables. Il opère généralement seul ou en couple, généralement mère et petit. Sa survie ne dépend pas du nombre, mais de son intelligence, de sa rapidité et d'une attitude provocatrice envers quiconque ose le toucher. Il creuse ses propres terriers ou occupe des nids abandonnés, se déplaçant constamment pour trouver de la nourriture. Son régime alimentaire est varié, rongeurs, insectes, serpents venimeux, araignées et même d'oiseaux. Mais dans l'Okavango, où même les plus forts ne peuvent être insouciants, le courage ne suffit parfois pas à protéger la vie. De loin, cachée dans les hautes herbes humides, une paire d'yeux dorés observe les moindres mouvements du ratel. Le lion attend. Les lions, symbole de puissance dans la savane.
Avec leurs corps musclés, leurs épaisses crinières scintillant au soleil de la forêt inondée, ils se déplacent lentement mais puissamment. Inutile de se précipiter. Inutile de se vanter. Dans l'Okavango, les lions ne sont pas seulement les maîtres du territoire, ils incarnent aussi un ordre implacable. Les forts survivent, les faibles sont éliminés. Ils se déplacent en groupe, généralement un groupe de femelles coordonnant la chasse, tandis que les mâles protègent le territoire. La lionne chasse silencieusement, patiemment et avec persévérance. Et en ce moment même, un ratel creuse le sol à la recherche de nourriture. Il ne se doutait pas, à quelques mètres de là, la lionne était accroupie, les yeux grands ouverts, observant chacun de ses mouvements. L'atmosphère était tendue. Soudain, la lionne chargea. En quelques secondes, tout était fini. La savane retrouva sa fausse paix. Les lions se rassemblèrent autour de leur nourriture fraîchement récoltée, entrecoupée de grognements sourds, tel un festin silencieux dans un monde où l'hésitation n'avait pas sa place. La vie, comme d'habitude, dut céder le pas au pouvoir. Un guerrier était tombé. Mais la légende du ratel ne s'arrêtait pas là. Car dans l'Okavango, lorsqu'une génération succombe aux dures lois, le cycle de la vie continue. Ils portent en eux un instinct de survie encore plus fort. Dans la rudesse de la nature, où il n'existe aucun endroit véritablement sûr, une femelle ratel prend soin de ses petits en silence. Ils naissent faibles, mais sont protégés pendant les premières semaines de leur vie. La mère élève ses petits seuls, sans l'aide d'un mâle, mais sa patience et son instinct de survie ont fait d'elle l'une des mères les plus résilientes d'Afrique.
Le bébé ratel a faim et est obligé de s'aventurer au loin pour trouver de la nourriture nutritive. Pas de souris ni d'insectes. Le repas du jour est composé de serpents venimeux. Grâce à son instinct inné, le corps du ratel est capable de résister au venin de nombreux serpents mortels, des cobras au craie. Pas immortel, mais suffisamment pour devenir l'ennemi juré de ceux que l'on croit invincibles. Le soleil baignait la savane de l'Okavango, où les herbes basses bruissaient dans la douce brise, révélant un léger mouvement entre les fissures de la terre sèche. La mère blaireau, à la démarche basse, au corps petit mais robuste, s'arrêta. Son nez tremblait légèrement, son odorat aiguisé détecta quelque chose d'inhabituel. À quelques mètres de là, une ombre serpentant lentement se faufilait près du sol. Une couleuvre venimeuse et mortelle. La mère blaireau resta immobile, les yeux rivés sur le serpent. Le combat était aussi tendu qu'une corde tendue à bout. En un clin d'œil, le serpent bondit et montra ses crocs à l'ennemi. La mère blaireau n'eut pas le temps de l'éviter, elle tituba. Mais son instinct de survie s'éveilla. Il fut en colère, puis une morsure mortelle s'abattit sur celui qui venait de l'attaquer. Le serpent se tordit de désespoir. Pour le ratel, ce n'était pas seulement un repas, mais aussi un témoignage de sa position d'animal intrépide dans l'Okavango. Au loin, là où l'horizon était brouillé par la chaleur montant du sol craquelé, un troupeau d'impalas se tenait immobile. Oreilles dressées, corps tendu, comme si la savane entière retenait son souffle. À l'ombre des arbustes bas, chaque créature sent le prédateur. Le léopard d'Afrique, symbole de ruse et de silence à l'état sauvage, est l'un des prédateurs les plus solitaires et les plus mystérieux de l'écosystème de l'Okavango. Avec une longueur de corps allant de 90 à 160 cm, plus une queue d'environ 110 cm, les léopards adultes peuvent peser de 30 à 90 kg. Il possède un corps gracieux mais musclé,
recouverts d'une fourrure jaune clair à jaune foncé, parsemés de rosettes noires uniques à chaque individu. Ce camouflage leur permet de se dissimuler complètement lorsqu'ils chassent. Solitaires, les léopards ne s'accouplent que brièvement pendant la saison de reproduction, qui peut durer toute l'année. En chaleur, la femelle émet des grognements sourds et marque son territoire de son odeur pour attirer un partenaire. La gestation dure environ 105 jours, après quoi la femelle léopard donne naissance à 1 à 4 petits, généralement 2. Les petits naissent dans une tanière cachée et dépendent entièrement de leur mère pendant les premières semaines. Ce n'est qu'à l'âge de 6 à 8 semaines qu'ils quittent la tanière pour suivre leur mère dans leur premier voyage. La mère léopard élève seule ses petits. Élever ses petits et protéger son territoire la contraint à chasser régulièrement. Au milieu des prairies de l'Okavango, scintillantes de rosée matinale, une ombre dorée glisse discrètement dans les hautes herbes. Le léopard a choisi sa cible du jour. Devant elle, la mère ratelle ignore totalement qu'elle est observée. Rencontrant entre deux espèces qui se rencontrent rarement dans la nature. L'air semble gelé. Le léopard bondit de sa cachette et s'enfuit. Le ratel réagit violemment et se retourna pour faire face au léopard. La différence était flagrante. Le léopard était stupéfait. Il ne s'attendait pas à ce que cette petite créature soit si féroce. Après un moment de lutte, pesant le pour et le contre, le léopard décida de battre en retraite. Il regarda sa proie obstinée d'un œil méfiant, puis disparut discrètement dans les hautes herbes. Il avait choisi une autre proie, plus facile. La mère ratel, avec quelques égratignures mais toujours aussi fière, rapporta le butin à la grotte. Les faibles cris de ses petits résonnèrent. Sous le coucher de soleil de l'Okavango,
l'image d'une mère résiliente prenant soin de la génération suivante est la preuve la plus éloquente de la vie. Ici, le vainqueur n'est pas toujours le plus fort, mais celui qui n'abandonne jamais. Le Ratel n'est pas immortel, mais son obstination lui a permis de graver son nom dans la légende de cette terre hostile. Il est l'intrépide, non pas parce qu'il est invincible, mais parce qu'il ne faiblit jamais, pour protéger la vie qu'il porte en lui. Ici, chaque créature a une histoire. Le souverain, le chassé ou l'inflexible, tous vivent sous la même loi, la survie. La bataille n'est pas seulement une question de force physique. C'est aussi une leçon sur les limites, sur le prix de la fierté. Et parfois, même les guerriers les plus résistants doivent tomber pour nourrir la chaîne interminable de survie de la nature sauvage. Aucune mort n'est insignifiante. Aucune guerre n'est accidentelle. Tout est écrit dans le langage le plus primitif, l'instinct. Si vous ressentez la beauté et la férocité du monde sauvage, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne et d'activer les notifications pour ne rien manquer des prochaines images de la nature africaine. Laissez un commentaire, partagez le sujet que vous souhaitez explorer. Et ensemble, nous plongeons au cœur du monde sauvage. Là où la survie n'est pas un choix, mais une mission.